non si vede niente a parte un cielo bellissimo non si vede niente ci vediamo domattina ragazzi che sono stanca morta Alma amore dove andavi? dove stavi andando amore? a Pepe che ha ancora i puntini a Pepe a Pepe ciuffi che è proprio in una bellissima condizione qua bisogna portarlo oh mio dio vabbè lo facciamo ciao Luz amari amari sei pronto ciao Luz non giocare con il nastro buonanotte di Luz un po' baby buonanotte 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 buonanotte